Dipapanjang ka lagu Bapak Bupati. Cuma batanyo pulo ka Mak Wen. Di WA Mak Wen mangatokan, ado Inel Solok. Di antaro nan batigo ko, nan ma nan Inel Solok ko, Mak Wen? Ko tanyo, ado khusus. Op. Kato bajawek, kayuang basambuik. Dari Mak Wen, bapasan Bang Anto Eksis. Mungkin di Bang Anto Eksis ko jarang-jarang pai bagurau. Kalau nan sinan Solok batanyokan, ko nan pakai baju kuniang, pakai jilbab coklat, iko nan Inel Solok. Ini lah Inel. Apa, tunggu dulu, Bang Anto Eksis. Sabalun Inel ko naiak baliak. Dari Bang Anto Eksis, kato bajawek, bapasan pulo ka Dawen. Kalau di kini ko jarang pai bagurau Dawen, tapi kalau di ambo ko, lah bagurau lamo ko Dawen. Kalau di iko ndak bisa doh, ambo doh, iko mantan ambo dulu ko, bah. Itu pasan Bang Anto Eksis. Mantan Anto dulu sajo yo. Iyo, Dawen, papanjang 5 taun lai, batanyo pulo ka Mary. Lai takana dek Mary, nan bagurau dulu tu, Mary. Nan dulu tu lai takana tu pasan Dawen. Kato bajawek dek Bang Anto Eksis, bapasan pulo ka Adiak Yana, manga Adiak bati rusuah bana tu. Kali ado Adiak badendang siko, mangko lah tibo Bang Anto Eksis batigo pulo kamari. Ado pambuek si rusuah siko, Bang. Bang Anto kali tibo. dak baguru babi, malam-malam dak baguru jando. Kato bajawek ka yang basambuik ka Damaguang, bapasan pulo ka Mega, kalau tipak di sini, Damaguang ka Mega, ndak pernah sato baburu jando di ari malam tu. Tu pasan dari Damaguang. Oke, Ga. Dari Banjarbaru, bapasan pulo ka Mega. Kalau mawet harimau Singgalang tu ka dikatokan Mega, indak jadi masalah sajo lah tu Mega. Sabab kan baa tu, nyo mawet tu lah biaso kanai ota nyo tu. Nah, nan kini ko lah kanai ota lo dek inyo. Bajanji inyo di siko lah tibo sajo di Palembayan. Ya, sabaleh Metek Kambang Raya, Kambang Sayo, Macin, ya, silakan samo dalam kito duduak. Buliah samo bagurau kito malam kini. Kato bajawek, ko kato nan bana dikatokan Adi Dawet, o Mega. Ko nan jujur ko Mega, Dek Mawet ndak ado bajanji jo si Nel tu. Cuma, nan si Nel singajo indak mambawo Dek Mawet, sabab Dek Mawet ingin batuka raso sajo. Itu kan alasan Pak Wen sajo. Oi, dek inilah ado paralu katonyo. Dulu kama bacario, atau kini lah ditinggakannyo sajo. Oi, digaduihkan itu carito. Talepon tibo sajo. Oi, dek Damangguang ko korban pulo. Baitu bana jo Inel Solo. Oi, dek Pak Wen paniyo pulo. Paralu di sinan pado di siko. Baitu bana dek Pak Wen oi. Paralu ka Palembayan undangan. Oh, kalau di siko, urangnyo macam bansaik. Tantunyo mancari nan kayo lai. Oke, gas, hop. Ah, kato di urang balakang, dipapanjang. 10.000 lagu nan iko batanyo pulo ka Dawet. Di kami agak mairan pulo Dawet. Nan biasonyo asa bagurau daerah siko, nan Inel Solo pindah tingga. Ado masalah Mawet ko jo Inel, mangko ndak ado Inel malam kini. Ko tanyo urang balakang. Yo, dari Banjarbaru, bapasan pulo ka Mawet. Atu mulai dari kini ko Mawet, bisuak-bisuak ko, mu bapikia-pikia lah Mawet. Jan murah sajo awak kanai ota. Maota awak dak ado, tapi jan kanai ota. Hop. Kalau di Mawet, ndak manga-manga jo Inel Solo tu. Kalau di Mawet yang corona indak, samo sajo kasadonyo. Urusan di Mawet lagi dikembangkan. Bang Tegisis. Kato bajawek, kalau di Mawet ko, lah paguro lamo ko mah. Lah maco gadang di lauik ko. Kalau nan iko ko, nan baru-baru se baru ko. Kalau Mawet ko lah biaso dah manombak ko mah. Oh, mari, mari. Ha, cuma batanyo Mak kamari, kok iyo Mak Wen lah paguru lamo Mak Wen. Di kami tahu kok Mak Wen maso Inel lah bajanji malam kini. Sahinggonyo Mak Wen lah maagiah ijab wakatu itu di Labuan Raso. Nah, ijab tu baa carito Mak Wen? Ini baliak, ini baliak, cubo lalu sajo. Hop. Dari Mak Eksis, batanyo ka Rawen baliak. Bagurau di Labuan Raso wakatu itu, bakandak lagu baburu babi, si Inel nan mambaokan. Nah, kini bagus ndak Inel mambaokan lai. Nan ijab tu baa caritonyo. Kalau masalah ijab dikatokan, tanyokan sajo ka Yana. Kalau masalah baburu babi, tanyokan lo baa baburunyo kami. Jadi tolong Yana ni dulu, baa masalah ijab tu, Yana?